Nyob zoo na, hnub no kuv xa tiab na, tuaj rau sab USA yom, tuaj rau ib tug niam laus na. Cov tiab zoo nkauj xwb, yog tias nej leej twg xav tau tiab los yog xav yuav tiab hnav ces mus yuav tau ntawm niam laus, niam laus tus Facebook sau tias Duab xeem Li no na yom. Ho nws tus Facebook muag khoom, nws tus phej muag khoom yog sau tias Mov Mim dab tsi ntawd na yom. Mov Mim dab tsi ntawd na yom, nws cov tiab zoo nkauj heev li na. Zoo nkauj thiab ntau tshaj plaws li yom. Yog tias nej leej twg xav tau tiab pheej yig thiab tiab zoo nkauj, yus yuav pheej yig los tau daim zoo nkauj no ces nej mus yuav ntawm nws tau na. Nws muag tus las qhav pheej yig xwb yom. Ces kuv yog tus xa tuaj rau nws na. Ntau tshaj plaws li yom. Tiab li tiab xub no ces tsis muaj khaub ncaws tuaj na, khaub ncaws tseem tsis tau tiav ces xub no xa tiab tuaj ua ntej. Ces khaub ncaws ces tej zaum yuav yog li ib ob vij saum no ces mam li tau khaub ncaws na yom. Ces khaub ncaws qeeb zog tiab ces yeej xaj lawm ua ntev ntev los lawm ces tau tiab ua ntej na. Ces tuaj ntau tshaj plaws yom, nej cov sister los yog tias nej cov customer nej nyob rau sab USA, sab Amelikas teb na yom, sab USA na yom. Yog tias nej leej twg xav tau tiab zoo nkauj thiab pheej yig ces nej mus pab tus niam laus ntawd yuav na thiab nej mus tiv tas nws, nws muaj tiab tshiab khaub ncaws tshiab tuaj txhua txhua sij hawm yom, tuaj txhua txhua vij na. Zoo nkauj heev li yom, pab nws yuav, peb yeej tso tus nqi pheej yig rau nws, nws yeej muag tus nqi pheej yig rau nej thiab yom. Nej xav yuav pais muag los yog yuav mus hnav ces nej mus pab nws yuav na. Nws tus phej muag khoom yog tias sau tias Mov Mim no na yom. Ho nws tus Facebook yog Duab xeem Li no na yom. Ces nej mus pab nws yuav tau na, nws muag las qhav pheej yig thiab nws muag tus las qhav uas nej yuav pais muag los yeej tseem tau thiab yom. Ces kuv yog tus xa tuaj rau nws. Khaub ncaws los ib yam na, khaub ncaws los wb ua tus nqi pheej yig kom nej yuav pais muag tau thiab nej ho yuav mus hnav tau thiab. Nej ho pab nws txhawb nqa rau nws yuav thiab yom, ho pab txhawb nqa kuv thiab no na. Ces tam no wb tuaj xa tiab rau nws yom. Ntau tshaj plaws na. Tseem tsis tau suav, tseem muab thau tag ntawm no tseem yuav suav, tseem yuav tis cov kev ntawd na yom. Ces hnub no kuv xa tawm tuaj mus rau nws lawm na. Ces tej zaum ib vij saum no ces txog nws tag ces nej cov sister nej pab pab nws yuav tiab na yom, ces kav tsij npaj siab tos na. Xub no tuaj cov no zoo nkauj tshaj plaws thiab, tsis tas li ntawd tus nqi tseem zoo nkauj tshaj plaws thiab yom. Ib hnab zoo nkaus muaj ob daim, tej hnab thiaj li muaj ib daim xwb. Tej hnab ces tiab me nyuam yaus, muaj cov tiab me nyuam yaus ces nws muaj plaub daim nyob hauv no na. Ces tej hnab muaj plaub daim ces qhib los. Yog tias yog, yog suav tsis laib ces mam muab qhib, yog tias suav tsis laib ces qhib kiag laib. Muab qhib saib kiag tias muaj tsawg daim nyob hauv kuj tau. Qhib mas rov qab nplaum zoo rau. Xub no ces tsis laib khaub ncaws, qhov khaub ncaws ces xaws qeeb zog ces ntshe tiab twb xa ob xuj mas khaub ncaws no ib xuj. Tiab tiab, xub no xaws khaub ncaws tsis tau tag.